Masalah kiban cara maté nyang akan tahadapi, beutôi-beutôi uroe nyoe tapeursiapkan diri. Udeb geutanyoe mempersiapkan diri saat kematian. Kon udeb nyoe menunggu kapan mati. Maté sih ka pasti. Nyoe manusia nyang paleng cerdas nyang neupeugah lé Rasulullah. Tanyong lé sahabat, "Hai Rasulullah, soe manusia nyang paleng carông, nyang paleng cerdas?" Ureuëng nyang selalu ingat mati dan selalu mempersiapkan diri untuk mati. Nyan manusia cerdas, manusia yang berpikir masa depannya, manusia yang mampu membahagiakan dirinya, manusia yang mampu peuseulamat droe keudroe. Jadi nyan inti jih. Hana pat tapeutheun tuha. Peurjalanan watée nyoe hana pat tapeutheun, hana pat tarhem jih. Ija aju. Dari uroe malam, lheueh malam ka malam, ka uroe lom. Lheueh nyan dari thon nyoe ka thon keue, buleuen nyoe ka buleuen keue. Siat ka beurlalu. Gadoh tapike treb that maté, padahai begitu cepat menuju ajal. Lheueh takheun-takheun uroe nyoe ka baroe takheun. Takheun bureuk minggu nyoe ka minggu nyang ka lheueh. Takheun-kheun buleuen nyoe, i buleuen nyan siat ka buleuen ka u likot. Thon nyoe, lheueh thon nyoe ka thon u likot. Begitu cepat. Maka, kalah cepat tanyoe dalam taberamal, nyoe berbahaya. Tapi Allah neupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Hai ureuëng nyang beriman, nan deungoe mantong. Nah. Ha. Beu na jak-jak aneuk miet ka lalon kan? Nyang pulom nyoe tabeurah tabagi kueh. Langsong hana jadeh deungoe nyoe, keudeh keu kueh ju. Ya. Gadôh fokus. Lôn teupeue sinyan hana meusaja meukalon keudroe. Deungoe beugét lé. Ci beufokus. Allah neupeuingat lam Al-Quran keu geutanyoe, "Hai ureuëng nyang beriman, bék sampai gata binasa buet aneuëk, buet harta. Bék gara-gara aneuëk hanco masa depan akhirat, bék gara-gara harta hanco masa depan akhirat." Le that manusia ipeulikot agama, hana peubuet ibadat gara-gara uroh rumoh tangga dan uroh harta. Bék sampai meunan. Persoalan harta karena ingin kaya, ingin senang, ingin tamah harta, tuwoe keu akhirat. Tuwoe keu dosa. Pakon neutinggai ibadat, sibuk that lôn jak u blang. Pakon neutinggai ibadat, hék that lôn woe lampôh. Pakon hana neujak beuet, susah that, le that urosan nyang gohlom seuleusai. Pakon roh neupeubuet dosa neupeungét gob bak mita kaya dan mita laba. Arti jih peue? Persoalan keubutuhan udeb bak mita harta hinan tareumpok neuraka, wak bak tamita harta hinan gadôh syeuruga, gadôh iéleumé, gadôh ibadat. Bék sampai meunan. Nyang keudua, bék sampai bak uroh rumoh tangga reuloh masa depan akhirat. Bék tatamong neuraka gara-gara uroh rumoh tangga. Bék na geutanyoe alasan hana taseumayang kareuna hék tauroh rumoh tangga. Bék kareuna alasan hana tamita iéleumé kareuna sibok uroh rumoh tangga. Silakan urus, uroh rumoh tangga nyan. Silakan uroh aneuëk. Silakan uroh lakoe bagi peurumoh, silakan uroh peurumoh bagi lakoe. Teutapi bék jeuet keu alasan hana ibadat. Tuwoe keu Allah.